Pagi itu, pria lagi duduk santai. Tiba-tiba, seekor burung kecil hinggap di jendela. Dia ngetuk-ngetuk kaca pakai paruhnya. Kayak lagi minta tolong. Aku perhatiin badannya kurus, bulunya kusut. Kelihatan dia sangat kelaparan. Pria itu langsung ambil remah roti dan air. Pas pria itu kasih dia langsung makan sangat lahap. Setelah kenyang, dia diem sebentar, terus ngepakin sayapnya dan terbang pergi. Lalu dia datang kembali membawa istrinya untuk meminta makan. Karena dia tahu pria ini sangat baik padanya.